Gwateka ase skuru ya sekondari ya Iranda iyo gotoka ase wodi ya Nyatieko na koirera ogosambwa kwebinto ebingase skuru yo gatia bochi mattress na boigo amarangeti egatie binde nanyara bonigo abagwatani ase skuru ino boigo abamate banyara ko bagwesokia sobwango birigwikirana ase skuru ino na boigo konyara ko bakorimia omurero iyo maiga y'omurero yo utararanda gukiasi nyumba chinde cyuburaro nanyara bonigo morokia murene bwe skuru iyo abaga kwenekia buna moroki wonde tayo obakagutigirwa chingoma asekeria nigo batarenge ase enyombe y'oburaro murike tondemo Stephen noroboti urwaso bwime nigo yari mambia buna chimambia chinda ase secondary ya Bamura na baisike ya St Catherine Iranda asomuriro chaka kibasangerekanete asomosangerekano kira Jumatatu okora uno mwalimu wa monene Mr Edward Gisemba buna tokoererwa population ya wanafunzi 705 and to the girls boarding bakke bamenyete mabanyaruka lakini Bamura bale fully the scholars mambia rero twachire skuru twanya omushibamu utalimoke utalimonene twalenga assembly twanya orumuriro otokeire domu erioki tukomyocho twanya ngano muriro uchaga kurwasite tokonyete experts batetenya kialing the course lakini obuye Nyasaye bunarumia ndonyore the casualty mwana teyomia nono yomo nonyina arama tanyoti twalenga assembly ona litwanyore amangana yo happen gwetero kubwaterana kwa barimu abaorokiwa ne amati ya Iranda nigo banyara kurimya omuriro uyo magigotara aranda goikere binte binge byabaorokiwa ne chinyomba chinde tuwagire Nyasaye mbyamano because onyo ndetanyore tia chali abana no yale kunyarikana onyo no barengime tunyora amangana ande atari marongo Nyasaye no muyale kirenga kinande kumusaba na bago kwa yotegete ona ebintu byasarekane ebintu properties yani ebintu bya wanafunzi biribagutumika muna mattresses chaya taulo chabo personal belongings bed sheet ya marangeti nikisanduku byawe cyaba damaged padded off numuriro ryorwa ebitanda byose mbyaye bingi na biro lakini biro na butora tanya abantu batakonya biripeye nonye gati ebintu byabarokiwa kunyara ko babikoyia gati yabo biri byabana be class ya 12 nige skuru nyara kwero beria na kugendereria meroberi ya kera rituko yechisemi nonyobo tukibwakeria gyachakyo omuriro yo mambia kibogendrete okobora nase bali bonsi baraisona nigati kwerwa na gokonye skuru mega yo gwaku no mubasukano bwo omuriro omwishimiwa Anthony Kibaga ndio area MP ya Kitutu cha South na tumaye timu ya CDF ya ikirobisia barigirira damage ande bahate abalene nkorora bali osimbanyale kibaranyole gokonya abana bali baba affected nonde bwensingo boli oli anya otokonya tugotira abana mattress ya marangeti bitamba byoke bisi n'ibintu bya personal belonging abana bacha bali bamete mali ne uniform yo ka assembly bati ibintu bya Yesu edomo maybe ya ibyo nsipimba ntobikonya tibinge bike twakonya lakini abana over 36 mbabuga ati kibagwe bisia mbabuga ati yanga bago chenche kamuranje abaisani abayanko baguria monje motokonya ko so kwitana ni matenga kene nko lakini konya abana baitunga hembaga ndete mono ana ba form 4 bali nda dometri kujo karwara matemu mutusabirani bale memba twarubo barakiri bona abana de akaru school is calm teaching running is on and we pray to God for the asogwanja contain situation yeyo yakwara Nyasaye boko mazaba nabawo kuripoteria Ndizi TV kurwa secondary ya St Catherine's Iranda ward ya Nyatieko ebunge ya Kitutu chache South county ya Kisii ilietariane Ndemo Stephen.